Then inkonzo iqhubeka, abanye baze baphuthwe isevisi ngenxa yothando olungelothando. Amen. Amen. Kodwa mangibonge Madlomo ukuthi ngiphume emidlalweni ndisembusweni, ndihambe ezweni ngiqonda okufunwa uNkulunkulu ongafunwa uNkulunkulu, ndihambe ezweni ngizohlukanisa, ndihambe ezweni ngihlonelwe phezulu, ndihambe ezweni ngihlonelwe ngabonwa. Abantu bazinxibile izambatho zabo, bazithwele iqhiya zabo, bazenzile zonke izinto ezibanikeza isidima, bahlonela amadoda adla inyama, kodwa wamhlonela uNkulunkulu. Ngale kwezambatho vena kwenziwa imikhwa, bahamba babheke emhlanganweni banabantu abangabathandi, bahamba babheke emhlanganweni banabantu abangabafuni ukubabona, bahamba babheke emhlanganweni banabantu abangababulisi, bahamba bonke bakhwele ebhasini eyodwa kodwa bavani. Kuyaphithendwana kwelizwe, sikwilizwe lokuphithendana lokwenza ingathi bawuthwa. Kodwa akusenziwa kuthiwa hayi nanku umfundisi, koyika umntu athi uYesu makuthe ethetha, yoyika onokutshabalalisa inyama nomphefumlo. Ungoyika umntu mani. Alibonge igama leNkosi. Kodwa uma sisiviswa lithi lawa maxesha kungazi uThixo wawayeka ngabomi. Ngamanye amazwi shiya izinto ebesivelele kuzo sicinga fama zizo. uNkulunkulu wayeyeke ngabomi ukuthi uqala sigqithe ntweni sishayeke sibetheke, kanti uNkulunkulu usazosiveza eNkulunkulu. Kungaba buhlungu ube sendaweni enoNkulunkulu ube wena udlala uNkulunkulu. Kungaba buhlungu ube sendaweni enabantu abahamba noNkulunkulu ube wena udlala ukuhamba noNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Uthi umuntu ohlabelelayo eyethi indaba ipheleli apha, iphelele emaphakathini. Ngamanye amazwi sazawuphela amahlathi, kodwa ndiyathanda uba azawuthi kufika isikhathi mamuthwane sokuphela kwamahlathi, kuzobe wonke umuntu okuvile ukutsho kaNkulunkulu, ngoba emisakazweni kuyakhulunywa ngoJesu osindisayo, ezithivini kuyakhulunywa ngoJesu osindisayo, ezinye iinkonzo ziyakhuluma ngoJesu osindisayo, naphi na nasetraining kuyakhulunywa ngoJesu osindisayo, kodwa abantu loo nto bayishaya indiva. Kodwa lithi izwi leNkosi kuze isikhathi lapho khona kuzophela khona amaqhinga. Ithi into ekhona ungadlali undize mntakanyakaphi, ngoba isikhathi asekho. Ungadlali inkonzo ngoba ixesha lisekho. Ungadlali ikawa ngoba ixesha lisekho. Ixesha elikhona lelokubani nobani azilahlele konamandla wonke, amkhonze ngenyaniso nangemoya wakhe, azinikele ngamandla wakhe wonke, ngoba isikhathi sincane kakhulu esisele. Ukude lapho sivela khona, kufushane lapho siya khona. Alibonge igama likaJesu. Cela ufunde mama kaJeje. Verse 30. Loo maxesha ke ngoko okungazi uThixo wawayeka. Ngamanye amazwi bawuthwala into yomthaka kwakho, into yomthakatha kwakho, into yomgwinqa bakho, into yomsela bakho, into yobuphuku bakho, into yongamthandi kwakho umntu, uNkulunkulu wayeke ngaboni ukuthi uyenzele ucinga fana yiyo shila. Kwahambeka uNkulunkulu wazambula, wabe seveza into efunekayo nengafuneki empilweni yomntwana kaNkulunkulu. Alibonke kaJesu. Uma ngexoxa ukothula umfakazi ethi ndiyasola ukuthi isikhathi endisilibasile, kodwa impendulo ithi mama kanti amaxesha okungazi uThixo wawayeka ngaboni. Ngamanye amazwi besabuyekile uNkulunkulu makhulu uyamyeka umntu akahamba aphathule abetheke enze yonke into afuna ukuyenza kuze kufikelele ixesha lapho khona eletha khona ulwazi, ithi into ekhona mangasolifumela ulwazi suba sadlala ngalo, ngoba ngapha kolwazi zinyembezi zenhlungu forever. Uyakuvumela bakutsho uNkulunkulu ushayeke ulile, akuvumela uNkulunkulu uzenze izinto zenzeke kuze kufikelele isikhathi lapho abanyula khona. Masekonyulile ukuthi uzawuphinda udlale, kodwa ngiyafuna ukuthi uma solivile iqiniso ungabi saliphendukela. Ngoba emveni kwalesithathu athi amaxhosa kwesithathu ngumnyakathi ngomnyakathi. Ungabi sadlala ngethuba olifumene manje. Ithi kwathe ntshumayelona bamuka into yonke inexesha layo, bebuza isikhathi sokudlale, akusona isikhathi sokudlala lesi. Esisikhathi sisikhathi sempenduko, sisikhathi senguquko. Uguquke ngenene nangenyaniso, ngokuba ungadlali inguquko kuze kufike ukufa. Kwesi sikhathi se-COVID, kwesi sikhathi sezifo ezinganyangeki, uzufa udlala inguquko. Ngale kwethuna akukho ukuphenduka, akukho ukuthethelela kwesono. Siguquka kweli cala mathina, sibheke ethuneni nenguquko, siyovukela ebomini obungaphakathi. Elithi lizwi leNkosi, ukuhlangana kwenu makube kuzifaneleyo iindaba ezilungileyo, ezifaneleyo inguquko mntakanyakaphi. Athi mayithetha uPaul, umthi waziwa ngezithelo zawo. Kufanele siziproduce izithelo zenguquko, singafani nabantu abadlala inguquko. Kodwa abantu bathi xa bebuka ngoba bengekaguquki bathi mhla ndaguquka ndizawuya kuleya inkonzo, ngoba lapha phandle abantu bayabuka bayabona uthi uPaul sinelifu lamangqina elingaka elisijongile. Ngamanye amazwi kunamakhamela ngomsofasi, bajonge ukwenza kwakho, ajonge ukuhamba kwakho, ajonge ukuthetha kwakho, ajonge ukucabanga kwakho. Into ayithethayo ingababulala abantu, into ayithethayo ingabasindisa abantu. Kodwa into ezasinceda kuba sihlale ekuthetheni kukaThixo, ukuze uThixo asiqoqele intetho yethu. Singashiywa yini umsindo? Alibonke igama likaJesu, ngoba isikhathi asikho. Wayehlangothi-ke ubrother kamakhulu phaya kudala, sikwixesha lika-Angel time, ixesha liphelile, sikwixesha longezelelo. Ingakhalana nini impempe mntakanyakana? Ingakhalana nini ixilongo phakathi kwazo zonke iziprofetho encima foma ziyi-100%, i-95% uJesu yena washilo seyifezekile. Siyabuka ilizwe lididekile, abantu badidekile, abantu banxiba isifonyo, nto leyo sasingayazi. Kuyabonakala ukuthi unyana womntu usendleleni. Ngamanye amazwi banobani ufana alungise ukuhamba, alungise ukwenza, aqoshele, ngoba isikhathi. Funda mama. Kungoku uyala abantu bonke ezindaweni zonke ukuba baguquke. Kumanje uNkulunkulu uyala abantu bonke. Kungaba lilishwa kaMadlomo basendaweni enesiyalo zenyaniso nezenene ukuthi kuphilwa kanjani, kuhanjwa kanjani, kuhlalwa kanjani, kuthandwa kanjani, kucingwa kanjani, ube wena ukhuthalele. Kungoku uThixo makuthiwa uyala abantu bonke ukuba mabathini bazalwane, abaguquke ekungaxoleleni zethu, mabaguquke abantu umona, mabaguquke abantu kwimpakamo, mabaguquke abantu ekuthiyeni abanye abantu, babuye bazothanda abantu bonke. Abonke abantu Jesu. Kunabantu namhlanje abakubambe ngezolo lakho, njalo bayephatha iBhayibheli, abanye banesihlalo kodwa bakubambe ngezolo lakho. Shumayele ngashunyayeliwe, ufundise ngafundisiwe. Kunabantu abangafuni ukubona namhlanje kodwa bayashumayela epulpit, bashumayela ngenguquko bangaguqukile. Kuzoba lisho masifika phambi kwenkosi, inkosi seyihlenga, ucinga abantu abazangena, ucinga laba bazongena ungathi nobabona babonakali behleli bethe jishini, ukungabheka emasontweni uzofika.